Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no kuv mus nrog kuv tus niam hluas mas ib khawb qos, khawb tau mas ntug kawg li cov qos no, zoo nkauj kawg li os. Leej twg muaj aav ces cog cov qos qoov no coj mus ua txaab, muab maiv lum coj mus ua txaab, tas tau nyiaj yoom. Xyoo no hawm tsis txi ces cog cov qos no ces tau nyiaj yoom nawb. Tsis muaj dab tsi, tsis pom qaab khwv nyiaj ces nquag ces ua cov qos no ces thiaj tau nyiaj yoom os. Zoo nkauj kawg li os, khawb tau niam niam pawg ntug kawg, khawb tau ntsu kawg, khawb ib qho me me xwb tab sis nws los ntau ntau kawg thiab li os. Zoo nkauj kawg li os. Cog tsawg tsawg tab mas tau ntau ntau thiab li. Khawb tas rhu tsheb coj mus thauj, coj mus rhu maiv lum ua txaab es li coj mus muag. Xyoo no hawm tsis txi ces tsis pom qaab ua ces lawv cov muaj aav ces lawv cog ntau ntau kawg lawv tau nyiaj yoom na. Zoo li peb ces tsis muaj aav ces cog tsis tau li os. Tsis pom qaab nrhiav nyiaj li es cog tsawg tsawg tab sis khawb tau ntau ntau cov qos no. Khawb taag ib qho rov taab tom yuav mus khawb ib qho. Saib teb mas tsawg tsawg tab mas khawb los niam niam pawg kawg, zoo nkauj kawg li os cov no. Ub, ntug kawg li os cov no. Nyam qhov paus mas liab ploog. Khawb tas ces tab tom yuav ntim tas, thauj mus tso nrag kev tsheb, es tsheb luj thauj coj mus ua txaab, es li muab cov txaab coj mus muag tau nyiaj yoom tiag os. Khawb tau ntau kawg, cog tsawg tsawg tab mas los ntau kawg. Los ib kev tsheb puv puv ua puv tom u, zoo nkauj kawg li os. Muab tib ib leej ntawm kev no mas saib mas zoo nkauj teg. Los ntau kawg. Cov no mas ntshe tau nyiaj ntau, zoo nkauj kawg li os cov no na.